Hello parents. Batuk pilek merupakan suatu penyakit yang sering dialami anak-anak. Pada faktanya, anak-anak di bawah 5 tahun memang lebih rentan mengalami bapil atau batuk pilek dibandingkan orang dewasa. Hal itu disebabkan sistem kekebalan tubuh anak yang belum sebaik orang dewasa. Selain karena sistem kekebalan tubuhnya yang belum sempurna, beberapa kebiasaan yang sering dilakukan oleh si kecil ternyata juga bisa meningkatkan resiko anak terkena batuk pilek. Sehingga jika parents ingin meminimalisir resiko munculnya bapil pada anak, maka hindari sejumlah kebiasaan buruk tersebut. Nah, kira-kira apa saja ya kebiasaan yang bikin anak jadi mudah terserang batuk pilek? Yuk kita bahas parents! Sebelum dimulai, jangan lupa support channel ini dengan cara klik tombol subscribe yang ada di bawah agar dunia parenting semakin semangat menyampaikan informasi yang bermanfaat. Nyalakan juga tombol loncengnya ya, agar tidak ketinggalan pembahasan-pembahasan seputar pengasuhan selanjutnya. 1. Malas mencuci tangan. Kebiasaan malas mencuci tangan menjadi salah satu kebiasaan yang bisa meningkatkan resiko anak terserang bapil. Sebab anak-anak umumnya gemar sekali menyentuh benda-benda yang ada di sekitarnya secara sembarangan. Padahal benda yang disentuhnya itu bisa saja terdapat kuman atau bakteri penyebab penyakit. Nah, debu, kotoran, virus, ataupun bakteri tersebut bisa saja menempel pada tangan anak dan akhirnya masuk ke dalam tubuhnya. Oleh sebab itu, ajarkan pada anak untuk rajin mencuci tangan dengan sabun dan air bersih sebelum atau sesudah beraktivitas. 2. Malas makan dan minum. Kebiasaan buruk lainnya yang bisa meningkatkan resiko munculnya bapil adalah pola makan anak yang buruk. Kurangnya asupan gizi yang diterima oleh anak membuat daya tahan tubuhnya menjadi melemah. Hal itu menyebabkan anak lebih mudah terkena batuk pilek. Oleh sebab itu, pastikan anak mendapatkan asupan gizi dan cairan yang cukup setiap harinya. 3. Jajan sembarangan. Kebiasaan jajan sembarangan pada anak juga perlu diwaspadai. Selain bisa meningkatkan resiko diare karena kebersihan yang kurang terjaga, hal ini berhubungan dengan pola makannya yang buruk dan tidak teratur. Banyak jajan membuat anak pada akhirnya malas makan dan membuatnya kekurangan nutrisi. Hal itulah yang kemudian membuat daya tahan tubuhnya menjadi melemah. Jadi batasi dan awasilah kebiasaan jajan si kecil ya parents. 4. Kurang tidur. Anak juga membutuhkan waktu tidur yang cukup setiap harinya untuk menjaga daya tahan tubuhnya. Perlu disadari jika anak membutuhkan waktu istirahat yang lebih banyak dibandingkan orang dewasa. Kalau si kecil kurang istirahat, maka daya tahan tubuhnya bisa melemah. Jadi jangan heran jika batuk pilek lebih mudah menyerang anak yang jarang tidur siang atau suka tidur larut malam. 5. Berbagi alat makan. Minum air dari sedotan yang sama ataupun makan dari sendok yang sama dengan orang lain, termasuk orang tua atau bahkan saudaranya, merupakan salah satu kebiasaan yang meningkatkan risiko bapil pada anak. Jadi sebaiknya biasakanlah untuk memisah alat makan dan biarkan si kecil menggunakan alat makannya sendiri. Nah, itu dia parents, beberapa kebiasaan yang bisa meningkatkan resiko anak terserang batuk pilek. Semoga informasi ini bermanfaat parents. Sekian.